Halo guys, kembali lagi di channel kita yaitu Starlight. Jadi di video kali ini aku dan adik aku bakalan main Escape Zombie Hospital OB guys. Tapi kali ini kita harus menggunakan suara asli gitu loh guys, oke? Jadi kalau kalian penasaran, yuk langsung saja mari kita ke videonya. Let's go. Ayo guys. Ini jadi kayak Mati. Kayaknya nge-lag deh. nge-lag. Iya nge-lag. Ini ada cairan. Mati hijau. mulu guys. Oh no. Kayaknya rada nge-lag ini laptop aku. Oke. Pull dulu. Nah. Ayo. Oke. Ini ada pipa. Oke, let's go. Ada pipa, awas ada asap. Asap gosong. Asap gosong. Ada zombinya dong. Zombinya nempel kayak cicak, gila. Cicak Iya kan, cicak kan nempel gitu kan di tembok. Nah, iya. ini juga nih sama. Temennya kali. Iya. Sama. Oke, run. Lari. Let's go. Mana Kita zombie? bisa, Mana zombie? guys. Jangan ke situ, mana sih awas zombinya? mati ntar. Loh. Wah. Kok dia jalannya kayak gitu sih? Iyalah, Dia zombie ya dan. Kayaknya Oke. sih menurut aku kesini deh jalan. Kemana? Nah, sini. Ayo. Aku nggak tahu aku di mana. Oh, itu Muter-muter Cilia. Ada aja. lihat. Ada Cilia. Nah, tuh. ayo. Wow, Cilia. udah guys. Ayo. Yes. Oke. Udah suntikan. Ya. Untung nggak jatuh. Iya. Oke. Nah, ini udah. Checkpoint terus kita Ayo. ke sini. Udah tusuk. Awas. Susah sih. Iya, susah. Mepet. Ya, kalau gemuk. Nah, udah. Kalau avatar kita gemuk susah. Iya. Awas ada asap juga. Iya. Lewatin aja lah. Oke. Nah, kalau dua gini nggak bisa. Oke, bisa. Nah, Ayo. Aduh, awas jatuh. Iya, makanya aku loncat. Ayo, mana? Nah, Oke, kita ke ventilasi. Aku ini kemana? Kalau nggak salah salah. sini nih, lurus. Nah, ke sini. Bukan. Ke sini. Kemana sih ya? Mana? Nah, Sini. Iya, lurus terus. Terus belok kiri. Oh iya. Yeay. Ayo. Cici tebakannya sangat betul. Iya dong. Wow. Oke, kita ini kemana? Kita ke mulutnya. Iya. OMG. Ya ampun, lihat sini giginya. Ada tangan, berdarah, gila. Tangannya berdarah. Iya. Habis dipotong dong. Ada tangan. Iya sih. Ih, serem. Oke, ini ada bola-bola mata. Bola mata ini ngikutin ke arah kita loh. Iya, tuh masih lihat aku aja. Oke. Ada otak loh. Mati. Yalah, mati. Ayo. Ini Tia lagi tunggu. Oke, ayo. Nah, udah. Ayo. Oh, ada gigi. Giginya kok tajam-tajam amat sih? Oke, ini tulang. Udah checkpoint kan? Oke, udah. Tulang. Ayo. Tulang-tulangnya Sini. berwarna-warni seindah langit rainbow. Iya. Ayo, ada pisau, jangan sentuh. Oke, iya. Terus kemana ini teh? Oh, ke tulang-tulang lagi. Sini ya. Iya, naik ke puncak gunung, tinggi sekali. Otaknya Aduh. kok goyang-goyang sih. Aduh, mati.
mati juga. Ngakak boy. Oke. Awas ini lu rada tinggi makanya rada susah gitu. Iya, agak. Ayo Tia, bisa. Yeay. Yeay. Ini kemana? Seluncuran. Seluncuran kah? Oh iya, Kemana benar. ini? Astaga. Aduh, sakit. Sakit. Aduh, Terjun kemana gitu. Gimana? Ini kita nggak bisa reset, oke? Jadi kayaknya nggak bisa reset ini. iya. Ini get to the fan katanya. Oh Udah astaga. ventilasi. Hampir. Kita harus ke ventilasi. salah. Ternyata ke sini dah. Nah. Nah bisa. Aku nggak bisa. Aduh. Semangat. Nah, Bisa udah nggak? bisa. Yaelah aku turun. Oke. Di mana ini? Ini kemana? Di dalam sumur. Di dalam sumur nggak? Iya. Ih, Wih. hitam apa ini? Nggak tahu ini kayak hijau tua gitu. Oh ya? Oke. Kita kesini terus checkpoint terus Checkpoint. kita naik dulu. Oke. Nah, ini ada pisau. Tadi ada Oh, orang pisau. mati. Oh Ada iya. pisau, makanya orangnya mati. Ketinggian. Ayo. Astaga. Tia nunggu nih. Oke, ayo. Ayo. Kesini awas, ini tipis. Tipis banget. Ya. Gila. Ini. Ayo. Oh mulai dari sini ya, astaga. Kayaknya nggak ada checkpoint. Iya, nggak ada checkpoint. Ayo. Mati lagi guys. Semangat. Tia lagi nunggu. Oke, Nunggu. udah. Ayo. Ventilasi. Kesini. Run home, pergi rumah. Oh, tinggal lurus Oke. aja, tinggal lurus. Lurus. Wow. Lurus malah ketemu zombinya. Oh no. Nah, ini ada box. Oke, ayo. Nah, bisa. Yeay, kita selesai. Wih, kita udah selesai. Wow. Lihat ini ada ini apaan? Ih, ada ini coba lihat. Ambil gak dah? Ini apa? Doctor Place. Apa ini ya? Nggak tahu. Wah. Oh iya. Wow, aku jadi cepet. Lihat. Cici di mana? Oke guys. Segitu dulu saja videonya. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, dan pencet tombol loncengnya ya guys. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Bye-bye.